Kani toh ka jingpyntip cha ki paralok nongkhwe waroh. Ne ka sngi Boo Thaw 2 tarik, heini ha Mobakhon, ha ka nan u ma Pharem. Pait paralok, ka jingjrong yong kani ka pung haduh katni, chai tai cha ki yung wa leh yoo. Yoo yoh phi yoo. Sap ai wa heh ka pung, hynrei ki paralok nongkhwe ym em wan chong. Pait yoh phi yoo, ym em Boo Thaw, heitu em san ynru tylli. Da dia u lai pait kamtu na heitu leh ym em. Pait sap ai. Yoo, ym em wa chong, ñiar bha teng teng hi. Yoo. Yoo. Pait. Pait lok pait, ym em wa chong. Tu heitu, tu chong ma samen heitu. Heitu em kawi. Yoo. Katu jingjrong yong ka pung yoo. Ha thaw madan. Hapdeng, hapdeng, ym em wa chong. Yoo. Yoo, kamtu yoo. Ka jingduna wan ki paralok nongkhwe chi wa palat. Pait. Ym em corner kani ka pung. Heitu em wi ar tylli yoo. Heitu. Heitu em Lumhala. Yoo kamtu. Tu dang ya biah sticker ki. Wa yoh u tap ki da ka plastic. Ya kini sticker ko da dep biah ki lok. Yoo kani jingjrong yong kani ka pung. Dang ha pyrdi, pyrdi wa lait. Yoo. Pait ka jingjrong yong kani ka pung. Yoo, heitu ym em sticker yoo. Heitu leh ym em sticker. Heitu em ar le tylli. Heitu leh ym em sticker yoo. Kat kawa man kattæ ka jingwan yong ki bru kattæ ka sngi da jan u sep. Dang wan ki bru nang duh khajuk khajak ya. Yoo, heitu leh ym em sticker yoo. Pait lok nongkhwe. Yoh phi yoo yoo. Kamtu man ko. Pait kani ka pung yoo. Cha duh chai tai. Yoo, heitu leh ym em sticker. Ka jingduna, ka jingwan yong ki paralok nongkhwe. Chei wa palat skhet ne ka sngi. Yoo. Yoo. Pait phi ym em sticker tang kawi leh heini ki bynta. Pait ha pyrdi yong ka pung. Ym em wa Boo Thaw. Yoo. Heitu em ar tylli. Pait heitu leh ym em. Yoo, heitu leh ym em. Heitu leh ym em. Chaphrang tæ nong waroh yoo lait yoo. Dang ha pyrdi, ha pyrdi bai wa lait. Yoo. Pait ym em sticker yoo. Kat kam man kattæ ka sngi da jan da miet. Ym em wan Boo Thaw. Heitu em kawi yoo. Ym em wan wa kam thaw yoo. Nang duh yoo lait suda yoo. Pait. Yoo. Wan lok lada wan phi haduh chwa kawi ar le mynstep leh. Dang biang i thaw dang yoh ba phi. Pait. Cha duh chai tai. Pait chaitu wan, cha duh chaitu. Yoo, jrong bha. Ha pyrdi, ha pyrdi. Dang lait yoo, katu heh, katu ka pung heitu. Ym em chong, heini toh ha center bha. Yoo. Kamtu, ym em chong. Ym em wa biah sticker yoo. Pait lok yoh phi yoo yoo. Ka jingsakhiat yoo. Haduh katu la yoo, ym em sticker. Sap ai bha kani ka pung ma Pharem. Sap ai wa miat ka pras. Ki paralok nongkhwe ym em wan ki. Yoo. Pait ka jingheh yong kani ka pung yoo. Kattæ la dang ha pyrdi em a. Ym em wa chong. Yoo. Pait cheini em wi ar malu mala. Yoo, chaitu leh ym em. Pait yoo. Ym em sticker. Yoo lok ymtoh pynroh yoo. Dang waroh yoo lait suda. Yoo. Pait cheini tang kawi leh ym em yoo. Sap ai wa miat kani ka pung. Yoo, heitu em ar le tylli. Kani toh ka jingpyntip cha phi ki paralok nongkhwe. Yoo, heitu lam em. Pait. Heitu em kawi ar tylli yoo. Heitu lam em. Yoo. Yoo phi yoo ya kani sakhiat yoo. Em u booh thaw, em u chong. Hadooh kattæ dang wan ki bru kamwa nang dooh 300, 400 donhi. Yoo. Tai ka pung chawa lam em bru. Yoo. Kani toh ka jingpynbna cha phi ki paralok nongkhwe. Ha waroh sawdong yong ki ar tylli ki pung dang man ki ku duna bru hadooh kattæ kattæ. Wan lok mynstep leh dang biang hi khnang yoh phi yoh ya kini ki prize ku da pynkhreh ma Prem na ka bynta mynstep man ka leh ka 3 tarik. Tæ ya share lem cha ki paralok nongkhwe khnang yoh ki tip wan na ka bynta ka 3 tarik ma Prem heini ha Mobakhon. Khublei chibun.